Ano yun, boss? Agad, bossing. Ano sa? Pila na pila? 50 minus sigarilyo. Ikaw, may 100 ka nga kuha, tas 50, 150 na lang imo. Pila na pila? Tas ano yun dito ka nanay? O, tag 50 kami, kalit 50. May ano? Pero ano, tag dito? Wala nga, nakito kalibutan nga kimuha. Utang dito. Bakit siya, kumuha ko ng upat, kita. O, amo la. Matut pagbaydi. Tima. Anay, ano? Ang katima, waray nga, waray kito kalibutan. Baydi na yun, kaya niyang kuha dito. An 100. Amo na, waray na 100. An dida na la. An dida. Amo nga ni didi. Oo, pera man dida ni utang. Upat ko, no? Oo, pera man nga tanan.